Bole baji mang phaibai, ang le sekal bai se lachi suka le wngwi. O cheno keple ri satung tumu marung suka. Babo, tamo nokni borok bank thangwi khe. Ma, kisi mani ngene mule marung suka. O satung tam jam tung khasik. Ma, ma, lengma marung suka. Bank thangwi khe nokni borok. Iyo borok tongnai khe. Kisi mani sini mo. Bike pai rwliya. College o habwi bike paina hwn paisuru rwliya. Ma leng chuba mo. Bank thangma khe. O babo, babo. O babo. Tamo? Tamo? Tamo sa? Ma college phaikha. College ni phaimani. Tei nang hani maisi jakho. Boroni mai bike se bike se bayar sidi. Tamo ga? Oi sekalo bang tila si maliya ma lengya de. Yani je dol tongne bebang bike mama bule mosta mosta nang sachung sekal bai si. Laji chukala ang bo. Om ban choli kare di baba. Wngla wngla babo bayar sidi ma. Nang sini iko o ayani. Da bongphre chwng rok ja, kwchakra chwng rok, borok le nahari bike bai thang mostan mostan tei ang lachi suka le babu tam khaijina pai ri siri ano. Ang bo pai rijak ya. Ang bo kiya ko borang khoksa phano se kwrwi. Tam ko khe pai ri no. Na nwng ba manjing pass wngwi se pai rina ko kaphuru pai riya tabuk college o hapa college o phano pai ri si ta. Aluk, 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 besi te jo, payu khetro. Tu. Subject khai ko. Dhritarashtra, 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 Dhritarashtra. Oi, sa Facebook o test khe rw kamo. Tar bo maya khe phuru khe, phuru kha chwng. Ma nai gene saban test khai kha. Dolok sla. Tei o porikha jora mar khe oro bangmani. Tang pori porikha rwbainani omo time cover se wngla kha. Sajan test khai kha. Bohrok kha khasuka. Tang porikha rwbainani omo manya rok test kha. Porse, porse, porse. Songye, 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 marjor jor jor rok le, time khle pot ma thang chini no. College o thangna time tongo, porikha time, porikha. O satung tamo wngkha se. Tungphung satung pora o bera kisa khakro rwnani hinwi tongmani. O satung bai ma jala waro uro chirkhrai kwrwikha. Tamo tungna hai tungkha o pa, pa, pa. Ayang bwsa bo bai jeng tongkha. Cycle bai bui bike bai ri mansa jaya. Rang bo ya khoksa pa kwrwi. Tam khaini khe abo mwtai rok. Oro sai manchinai. Masa bai bo bai chanjama jala wng suka hai tong de jate hai bai check bai, bai check bai. Tabuk jora bo mwchang ya bo bai kwrwi khe ba. Cycle bai dai sunai bo kwrwi kha. Tong khai sunai. Male la gernai abo. Wngliya. Oh, kolomani. Leng suka wa ma o satung bai tungma bo cycle bo chalwi ma thani. Leng suka le. Ma, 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 o satung tungma bo. Ela purikya. Bai bo bai rwliya babu. Ang tamjak khaikha birman naisuka o kebo. Bole bai bo mang phaibo ma ale. O babu. Babu. Tam beng khamai. O babu. Babu. O babu. Beng thangkhe. Oma, oma, leng suka. Tamo hasa. Ma. Jani. O sekalo bai laisi maliya babu. Bai ke bai pai chirano. Ma leng suka le. Nungma madhyamik pass wngwi pairwna hwnmani aphuru porjonto pairwliya, tabuk college o hapkha, college o habwi phano pairwside. Ego sini dol da pairwna. Ani yago bara khoksa phano kwrwi. Bai bai mang thangwi mostan mostan khe ang khe saichung se sekal bai thangna kwlaio, laisi sukalai ang bo. Amono nwng kisa bebasta khai pairwside babu. Pairwni, pairwni. Yago rang tei hwnkhai thung rubber rok kisa rakhana. E rubber phano kisa bebasta khai pairwside ba leng sukalo satung rok aswk laisi manglak babu. Iko rubber phano kanisa tongmani amo phano ren ri pairwside ma. Bahai wngnai sa amo hwnkhe amo nini banda sa ton tongmani. Hi amo phano phale pairwside babu. Omo leng liya ma. Cycle bai koi din laisi mansinai. Hai ko. Ma. Apore khe chwngni no kwrwi wngnai. Nwngno bike pairwi chwng tamo sa tongnai. Omo wngla. Ok dana rok, okro rok. Wngla ren khe ren ri pairwside ang laisi suka ma. Pairwno, o, ayang ko samjani khojmano tong pho, mwkhang thaini ja bwjani pho abo. O ma, mwkhang thaini rok hamjakya, ang mwkhang thaisa sa hamjago. Jakho pairwno, teisa labor rok ragana. Labar ang na. Ombai choli choli to. Ren khe ren se ri phali ri sire ang bai chichang no muchung suka. Mo tang phani ke. Ma o sekalo bai ang te laisi mang la ke laisi suka le. Pairwano, pairwano, second hand phano rang. Ang second hand nang ya, kwtal se nango ang second hand keng ya. O ma, chini dolok tebo second hand bai chalgwi. Lama rogo han thakjak bai bui bai tebo lachimai sinjang dorok. Rang kwrwi tamo khainai sa. Kwtal khe kwtal se pairwside babu ang leng glak ma. Kwtal painai khe bwswk rogo manai sa bo. Amo nangano iko 1.5 lakh rok nangano. O kwpal. Ang bai khe pairwi manai sa stam. Kwbangma khai abo ba auto rok gari rok paisa rok mankha bwle. Are babu a soro bai kunu wngya le 50,000 sik. Mane ko ustume nai ri mano ma aswk pon jo ni bwsala no. Hakhe tai rang sab sunai sa bo rang kwbangma 1.5 lakh, 1.5 lakh no. Nwng phan kisa kosto khai ma sungnai te mas mas ma suchini te babu ang le. Abo ang maya maya. O buini second hand abo no no paini. Ang le glak babu ma bo laisi bwle buini second hand na bole kwtal se mang pai bai o. Amo laisi bwle. Abo lakh 1.5 lakh. O, 50,000 phano ustume nai nai ri sire babu tam hi. Abswk yang khe ba scooty pairwano. O ma ang scooty chalokya ang o ma. Amo tebo thok chao scooty khe bachi chao. Tam khaini khe. O chwraino, o tang khe bike pai chana khe. Aswk dam kwbangma lakh 1.5 lakh ni. Borok rang mankha abo. Yago khoksa phano kwrwi. Ang bike sani tongkha. Gosi rwjakma ba. Ani chaya wng sio. Ani o cycle rok bai bo bo thangnani. Kaisu. Tei dol rok khe ba. Bike bai bai phaibai ba. Bai risi nai. Dol rok. Is. Ang college the da. Thangya. Tam bor game, game ang thung sa ha. Nung se bike pairiya khe. College thani khe. Ang te college thas thangya, nung bike se pairiya khe no. Are, bo ta kok khnai tong sa. Nung la tha da na nung to. Bui phan sire ang bike se pairiya khe nung ang te college thangya. Thani tin salsa. Khana chim bike pairwano. Laisi o. Hai, bo kok khnaya. Laisi o.